Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачалӑх ячӗпе ыркӑмӑллӑх марафонӗ вӗҫленчӗ. Унӑн пухмачне 9 миллион пуҫтарӑннӑ. Елчӗк районӗнчи Адюковсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх ҫемье конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Наци вулавӑшӗнче 1938 ҫулта чӑваш ачисем валли кӑларнӑ кӗнекесем упранаҫҫӗ. Чӑваш Ен Республика кунне хатӗрленме пуҫларӗ. Уяв программи ҫулленех анлӑ та пуян. Ӗҫлӗ тӗлпулусемпе те, концертсемпе те, куравсемпе те палӑрса тӑрать вӑл. Паян Шупашкарта йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта Республика кунне хатӗрленес умӗнхи чи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республика кунне тӗп хуламӑра илем тата хӑтлӑх кӳрес енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Тӗрлӗ фестиваль, акци тата ҫавнашкал ытти мероприяти йӗркелесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӗсене тата та анлӑрах та интереслӗрех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе тӗп тӗллевсенчен пӗри Шупашкар хулине тирпей-илем кӗртесси, ҫулсене юсаса пӗтересси. Унччен Мускав кӗперне те ҫӗнетсе хута ямалла. Уявӑн тӗп паллисем Чӑваш Республикин гербӗ тата ялавӗ. Урамра вырнаҫнӑ рекламӑсене тата баннерсем ҫинчи информацие хӑнасем чӑваш тата вырӑс чӗлхипе вулама пултарӗҫ. Тӗп хуламӑрти урамсене илемлӗ чечексем тата клумбӑсем лартӗҫ. Республика кунӗнче кашни ҫулах пире Раҫҫей ҫӑлтӑрӗсем савӑнтараҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче кӑҫал хӑш артиста хӑнана чӗнессине те ҫивӗч сӳтсе яврӗҫ. Любе ушкӑн, Леонид Агутин, Лариса Долина е Слава юрӑҫ. Вӗсенчен уява кам килессине ҫурла уйӑхӗнче пӗлӗпӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкар районӗ тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухрӗ. Вӑл Кӳкеҫри тата Ҫӗнӗ Тутаркассинчи нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленнӗ ҫӗре ҫитсе курчӗ. Ҫак икӗ хутлӑ ҫурта кӑҫал пуш уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительсем ҫуррине хӑпартса ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. План тӑрӑх пӗр подъездлӑ ҫуртра 12 хваттер пулмалла. Кунта кӗҫех тӑлӑх ачасем пурӑнма куҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн Шупашкар районӗнче ашшӗ-амӑшӗсӗр 128 тӑлӑх пурӑнать. Вӗсенчен 18-шне кӑҫал патшалӑх ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсене тимлӗн тишкерчӗ. Полиблокстрой подрядчикран ку е вӑл материал пирки тӗплӗн ыйтса пӗлчӗ. Ҫурта полиблоксенчен тунӑ, ӑшне кирпӗчпе тивӗҫтернӗ, хупламине сӑрланӑ профнастилпа витнӗ. Паянхи куна 60-65% ӗҫне туса ирттернӗ строительсем. Ӗҫ кунта хӑй мӗнле планпа пӑхнӑ графикпала йӗркеллӗ пырать. Строительсем хӑйсен ӗҫне йӗркеллӗ туса пыраҫҫӗ. Июль уйӑх вӗҫӗнче ҫак ҫурта стройка ӗҫӗсене пӗтерсе, вӗҫлесе кайран ҫак хваттерсемпе тивӗҫтерме шутлатпӑр. Ҫавӑн пекех Кӑрмӑш ялӗнче, Кӑшавӑш ял поселенинче районта тата тепӗр ултӑ хваттер шута ямалла. Паянхи куна ҫурта строить тумашкӑн техусловисем илсе хатӗрлесе ҫитерме ӗнтӗ вӗҫлетпӗр ку ӗҫе. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен тата тепӗр ултӑ ачана ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме планлатпӑр. Тӑлӑхсем ҫӗнӗ ҫурта куҫиччен электричество шыв пӑрӑхӗсене ҫыхӑнтармалла тата ҫурт патне ҫитмешкӗн ятарлӑ ҫул тумалла. Ҫак ӗҫсенех Кӳкеҫри Советск урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартнӑ ҫӗртре те пурнӑҫламалла. Ку хваттерсене юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑннисем валли ҫӗклеҫҫӗ. Ҫуртӑн пӗрремӗш кирпӗчне пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче хунӑ пулнӑ. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑннӑ 77 ҫемье валли хваттерсем уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Евгений Анисимов. Республикӑра ҫур акине вӗҫленипе пӗрех. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернӗ. Ҫӗр улмие тепӗр 20% лартса хӑвармалли юлнӑ. Хальхи вӑхӑтра утӑ ҫи пырать. Выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫармашкӑн апат хатӗрлеҫҫӗ. 25 пин ытла гектар ҫинче курӑк ҫулнӑ. Ака-суха ӗҫне ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ хыҫҫӑн Йӗпреҫ районӗнчи Путиловка агрофирма тракторисчӗ Николай Захаров Владимир облаҫне сухаҫӑсен ӑмӑртӑвне хутшӑнмашкӑн тухса кайнӑ. 36-ри Ҫемен Элкер ентешӗ сухаҫӑсен Раҫҫей чемпионатне пуҫласа хутшӑнать. Унӑн ҫӗршывӑн 40 регионӗнчен тата Эстонипе Нидерландинчен килнӗ 50 трактористпа хутшӑнма тивет. Кустӑрмаллӑ тракторпа суха тумалла пулать. Тӳресем сухаҫӑсен ӗҫне питӗ тиркевлӗ хаклаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ячӗ ҫӗртме ҫиччӗмӗшӗнче паллӑ пулать. Ӑна уншӑн кустӑрмаллӑ трактор парнелӗҫ. Тата Дание сухаҫӑсен пӗтӗм тӗнчери чемпионатне яраҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫула тухнӑ ачалӑх ячӗпе ыркӑмӑллӑх марафонӗ вӗҫленчӗ. Унӑн пухмачне халиччен пулман укҫа пуҫтарӑннӑ – 9 миллион. Телейлӗ ачалӑха тӳпе хывма пулӑшнӑ ҫынсем паян Кӳкеҫри Улӑп стадиона пухӑнчӗҫ. Улӑп стадион паян ир-ирех ача-пӑчан савӑнӑҫлӑ сассипе тулчӗ. Сумлӑ хӑнасем килнӗ ҫӗре пултаруллисем хӑйсен ӑсталӑхӗн куравне йӗркелерӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашман пӗр лаптӑк та юлмарӗ. Кам илемлӗ тӗрӗсене илсе килнӗ, кам йывӑҫран кӳлепесемпе кил таврашри япаласем касса кӑларнӑ. Уява пӗчӗкскерсем тивӗҫлӗн хатӗрленӗ. Сӑлтавӗ куҫкӗретех. Кӑҫалхи ыркӑмӑллӑх марафонӗнче республикипе пурӗ 9 миллион ытла укҫа-тенкӗ пухнӑ. Марафона кашни ҫул ирттерме пуҫларӑмӑр. Ҫулран-ҫул укҫа калӑпӑшӗ ӳссех пырать. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать, тет республикӑри ачасен ирӗкӗсемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов. Кӑҫал та марафона ниме евӗр ирттернӗ. Пурӗ 2161 ҫын унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пӗр пинӗ СМС урлӑ сас хӑварнӑ. Тав сӑмахӗ каласшӑн предпринимательсене, организаци ертӳҫисене, пӗтӗм чӑваш ҫыннисене кам чӑваш йӑли-йӗркине шута хурса ниме меслечӗпе ачасене пулӑшмашкӑн укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑшӑн. Кӑҫалхи ҫул 9 миллион ҫур укҫа-тенкӗ ҫак фонда хыврӗҫ. Кам шутлать малашнехи пурнӑҫ ҫинчен, кам шутлать ачасем ҫинчен, камӑн чунӗ таса, уҫӑ, и вӗсем пулӑшасшӑн пирӗн хаклӑ ачасене. Чи нумай укҫа куҫаракансене паян Михаил Игнатьев ача-пӑча фончӗн медалӗсемпе чысларӗ. Вӗсенчен чи ыркӑмӑллисем 321 пин ытла укҫа-тенкӗ хывнӑ республикӑри стоматологи клиники, автофургон тулли мар яваплӑ общество 250 пинлӗх пурлӑх уйӑрса панӑ. Ыркӑмӑллӑх марафонӗ йӗркелекенсем укҫа-тенкӗ сусӑр тата тӑлӑх ачасене пулӑшмашкӑн каймаллине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак хаваслӑ кун ачасем чӗмсӗр тӑмарӗҫ. Марафона хутшӑнакансем валли ятарлӑ концерт кӑтартса пачӗҫ. Ачалӑх ячӗпе марафона хупнӑ чух нумай ачаллӑ ҫемьесене те хавхалантарчӗҫ. Пуҫлӑхсем вӗсене ача амӑш капиталӗн сертификачӗсене тата ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрни пирки ҫирӗплетекен хутсем парса савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов. Ҫирӗп ҫемье никӗсӗ мӗнре-ши? Ачасене тӗрӗс воспитани пама мӗн пӗлмелле? Ҫак ыйту хуравне Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Адюковсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Кировра иртнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх ҫемье конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫемье ҫирӗплӗхӗ чи малтан юратуран, тӳсӗмлӗхрен, килӗшӳпе ӗҫченлӗхрен килнине асра тытаҫҫӗ Адюковсем. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсене те ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Туслӑ ҫемьене Чӑваш Енре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем «Ҫулталӑк ҫемйи 2013» конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Килӗшӳне упракан Любовь Германовна шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет. Ачасене тӑван халӑх йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине упрама, аталантарма хӑнӑхтарать. Кил хуҫи Александр Андреевич вара физкультура учителӗ. Ҫавӑнпа ҫемьере пурте спортпа туслӑ. Адюковсем район, республика шайӗнче иртекен конкурссемпе ӑмӑртусене час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вара Чӑваш Ен чысне федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӳтӗленӗ. Фестиваль Киров хулинче иртнӗ. Пултаруллӑ ҫемье конкурса тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Жюри членӗсене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ. Эпир ӗнтӗ мӗнпе тӗлӗнтерес терӗмӗр-ха? Пирӗн Елчӗк районӗнчи халӑх вӑл питӗ пултаруллӑ. Темӗн те тума пултарать. Тӗпчерӗмӗр-тӗпчерӗмӗр те пирӗн мӑн асаттесем кӑҫатӑ йӑваланӑ пулнӑ иккен. Ҫак ӑсталӑх вара пирӗн ҫине те куҫнӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Адюковсем хальлӗхе пысӑк кӑҫатӑсем йӑваламаҫҫӗ, пӗчӗккисене ҫеҫ ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене жюри членӗсем хапӑл туса йышӑннӑ, пысӑк хак панӑ. Сцена ҫинче Адюковсен хӗрӗсем те, Катя, Юля тата Маша, хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытнӑ. Ку конкурсра ытларах ҫемьесем асра юлчӗҫ. Вӗсем пурте пултаруллӑ пулчӗҫ, пурте хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Адюковсен ҫемйинче чӑннипех те килӗшӳ хуҫаланать. Сцена ҫинче те пӗр-пӗрне куҫран ӑшшӑн пӑхса калаҫрӗҫ вӗсем, сӑвӑ каларӗҫ, юрӑ юрларӗҫ, ташша та ячӗҫ. Йӑлт килӗшӳллӗ. Жюри пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, Адюковсем пысӑк балл пухса «Ҫемье ӗҫӗ» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсене хаклӑ парнепе тата дипломпа чысларӗҫ. Чӑваш Ене Адюковсем тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Вӗсем малашне те конкурссене хутшӑнас тӗллевлӗ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Ача-пӑча валли ҫырнӑ кирек мӗнле кӗнеке те кӑсӑклӑ вуланать. Унпа пӗчӗккисем ҫеҫ мар, аслисем те хаваспах паллашаҫҫӗ. Чӑваш наци библиотекинче Чӑваш ача-пӑча литератури курав уҫӑлчӗ. Каникула тухнӑ ачасем халӗ кунтан тухма та пӗлмеҫҫӗ. Куравра тӗрлӗ ҫулсенче кун ҫути курнӑ чӑваш ача-пӑча литературине вырнаҫтарнӑ. Чи интересли вара 1938 ҫулсенче пичетленсе тухнӑ чун ҫимӗҫӗсем. Ҫак кӗнекесене вуласа ӳсмен ҫын та ҫук пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пурнӑҫ йывӑр пулнине пӑхмасӑрах Чӑвашра ачасем валли кӗнекесемпе хаҫат-журналсем тухсах тӑнӑ. Тылра юлнӑ ҫыравҫӑсем Николай Шелепи, Марфа Трубина, Иван Ивник тата ыттисем те кӗҫӗн тата вӑтам ҫулхи ачасене халалласа илемлӗ хайлавсем пичетлесех тӑнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ача-пӑча литератури ҫӗршыва хӳтӗлекен тата тылра ырми-канми тӑрӑшакан, фронта кайса пӗтнӗ аслисене ылмаштарнӑ ачасем ҫинчен каласа кӑтартать. Ачасем Лидия Сарине, Петӗр Ҫӑлкуҫ ҫырнӑ кӗнекесене пурне те вуласа тухнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем вырӑс халӑх классикне те юратсах вулаҫҫӗ. Курава пӗчӗкскерсем патне Артем Гали ҫыравҫӑ та хӑнана килнӗ. Автор ачасене хӑйӗн кӗнекисемпе паллаштарчӗ, чылай вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – чун ҫимӗҫне хайлаканӗн хӑйӗн те ача-пӑча тӗнчине кӗрсе ӳкмелле. Ачасем валли ҫырма питӗ юрататӑп. Хам та пӗчӗк ача пекех ҫырнӑ чухне унта кӗрсе ӳкетӗп. Ача-пӑчалӑха ӗнтӗ кӗрсе ӳкетӗп тес ӗнтӗ. Ҫавӑн пек хавхаланса, савӑнса ҫыратӑп. Питӗ интереслӗ япала, питӗ интереслӗ ӗҫ вӑл ман валли, ответственный ӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура ачасем ҫыравҫӑпа чылайччен пуплерӗҫ. Вӗсен хушшинче, тен, пулас кӗнеке авторӗсем ҫитӗнӗҫ. Раҫҫейӗпех кӑмӑлласа хутшӑнакан ҫамрӑксен хули форум хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Ҫак самантра унта хутшӑнакансем Атӑл леш енче Буревестник кану базинче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уявлаҫҫӗ. Кунта пурӗ 5 вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑксен хулине килекенсем хӑйсен ӑс-тӑн пӗлӗвне аталантарнисӗр пуҫне пултарулӑхне те кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Экспертсем форума хутшӑнакансене хӑйсен аудиторине тупма, медиапроектсене шутласа кӑларса вӗсене пурнӑҫа кӗртме, ҫӗнӗ имӗш суйласа илме вӗрентӗҫ. Форума хутшӑнакансем кунта практикӑра туптанӑ пӗлӗвне те усӑ курма пултарӗҫ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле уяв программине пуянлатма, хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштарма та май пур. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫамрӑксен хулинчи чи илемлӗ пурӑнмалли вырӑна тупса палӑртасси. Чи маттуррисене 30 пин тенкӗлӗх парне кӗтет. Кунта тӗрлӗ йышши тренингсем, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе туризм тупӑшӑвӗсем, ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫусемпе тӗлпулусем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ музыка фестивалӗсем, дискотекӑсем йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Енри КВНӑн ҫуллахи кубокне те ҫамрӑксен хулин форумӗнче ирттересшӗн. Шупашкар Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрремӗш спартакиадине кӗтсе илмешкӗн хатӗрленет. Пирӗн республикӑна унта хутшӑнакансем 47 регионтан килеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗпе 12-мӗшӗнче тӗп хуламӑрта пенсионерсен пӗрремӗш спартакиадин финалӗ иртет. Пирӗн пата регионсенчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем килеҫҫӗ. Вӗсем спортӑн 5 енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Ишессипе, ҫӑмӑл атлетикӑпа, сӗтелҫи тенниспа, пӑшалтан перессипе тата шахматла выляса. Ӑмӑртусем уйрӑм спортсменсем тата командӑсем хушшинче те пулаҫҫӗ. Пенсионерсен спартакиадине 300 ытла спортсмен хутшӑнать. Ӳсӗмӗпе арҫынсен 60, хӗрарӑмсем 55 ҫултан кӗҫӗнрех пулмалла мар. Ку эрне вӗҫӗнче вара ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗпе ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ тата ҫӗршывра мала тухассишӗн ӑмӑртусем пулаҫҫӗ. Унта чи вӑйлӑ утакансем, тӗп ҫамрӑксен, юниорсен тата ҫамрӑксен ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах Шупашкарта иртекен ҫак ӑмӑртусенче тӗнчери чи сумлӑ стартсене хутшӑнмашкӑн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди валли атлетсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен тытӑнса 17-мӗшӗччен Цюрихра Европа чемпионачӗ иртмелле. Шупашкарти ӑмӑртусем ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче ирхи 9 сехетре заливра пуҫланаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 20 ҫухрӑм утаҫҫӗ. Тепӗр 2 сехетрен дистанцие арҫынсем тухаҫҫӗ. Ҫӗртмен ҫиччӗмӗшӗнче вӗсем 50 ҫухрӑмлӑ марафона парӑнтарӗҫ. Урамра ҫуллахи шӑрӑх. Хӗлле пирки шутлама та иртерех пек. Апла пулин те пурнӑҫ ҫынни пӗр самант та малашлӑх пирки манмасть. Шупашкарта ҫавнашкал мал ӗмӗтлисем валли кӗрӗк куравӗ уҫнӑ. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чӑн-чӑн тиртен ҫӗленӗ кӗрӗк тӑхӑнма ӗмӗтленет. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал парнене кашниех хаваспах йышӑнӗ. Паллах, кӗрӗке пӗччен суйласа илме йывӑртарах. Япала тӗсӗпе, ӗлкипе кӗлетке ҫинче килӗшӳллӗ пултӑр тесен ӑна пикепе илсен кӑмӑллӑрах пулӗ. Классикӑран пуҫласа хӑйне евӗрлӗ модельсенчен хӑвна килӗшекеннине суйласа илме ҫав тери кӑмӑллӑ. Шашка, сурӑх, нутри тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗксем яланах чаплӑ курӑнаҫҫӗ. Паянхи кун тем тӗрлӗ паха тиртен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма пулать. Хальхи 21-мӗш ӗмӗрхи технологисем йӳнӗрех тиртен те питӗ чаплӑ, илемлӗ кӗрӗксем ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӑна мар, ҫӑмӑл та тӑхӑнса ҫӳреме меллӗ. Юлашки ҫулсенче дизайнерсем темиҫе тӗрлӗ тире пӗрлештерсе хӑйне евӗрлӗ чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеҫҫӗ. Сурӑх тирне шашкӑ хушса илемлетни те илӗртӳллӗ курӑнать. Кӑҫал чӗркуҫҫи е пилӗк таранхи кӗрӗксем модӑра. Мода килет те каять. Эсир пурнӑҫ таппипе модӑпа тан утма тӑрӑшатӑр пулин те мамӑк тиртен ҫӗленӗ япала туяннӑ чухне хӑвӑра кӑмӑла кайнине илме тӑрӑшӑр. Хӗллехи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Чи кӑмӑлли вара вӑл кӗлеткене паха тиртен ҫӗленӗ кӗрӗк ӑшӑтни. Халӗ пурте тенӗ пекех кӗрӗк илсе хӑйсене е мӑшӑрӗсене хавхалантарма пултараҫҫӗ. Илемлӗ, чуна савӑнтаракан тум илни усӑсӑр укҫа тӑкни мар, чун киленӗҫӗ тата, паллах, сире вӑл нумай ҫул ӑшӑтса хавхалантарса пырӗ. Кӗрӗк суйланӑ чухне ан вӑтанӑр, темиҫе тӗрлине тӑхӑнса пӑхӑр. Хӑвӑра кӑмӑла кайнине туянӑр. Хӑвӑра килӗшекен, меллӗ, килӗшӳллӗ кӗрӗк тупсан сирӗн ӑна хывас та килмӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫӗнӗ кӗрӗксене ҫуллахи йӳнӗрех хакпа туянма пулать. Кунта эсир хӑвӑра кӑмӑла каякан тум тупасса шанатпӑр. Ҫавӑн пекех кредит е сыпӑклӑ тӳлев мелӗпе туянма пулать. Сире Шупашкар хулин Эгер бульварӗнчи 36-мӗш ҫуртра трактор тӑвакансен культура керменӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ.